Long live, long live. Long live, long live. Tabukni royal family, khe ba Bubagra bosongni je Bubagra Pradyot Manikya Debbarma. Bo o tabuk jorani, laibuma jorani Bubagra bosong bai tabukni Bubagra mungsa thwi kwrwnglaimani kwrwi eba tatal Bubagra hinwi bo Tiprasa rokni bisingo bo sajago, Tiprasa rokbo baksa baksa bono saimaya. Omo twi sana muchung. Tini ang puila o Bubagrano khulumma yapharo, tei aboni loge loge hambai bo yapharhoro, bishes khlaiwi hasteni joto borok sai mankha, hasteni joto borok sai mankha, Supreme Court miya phoro je rai rwkha ADC VC election khaina bagwi, ebong ei rai, ei rai jonogonni bagwi rai, ei rai kubuini bagwi rai, ebong Maharajani chatokmani bisingtwino tini o rai mano. To Maharaja emon ekjon bekti wngkha je kuno kuno borok jodi rajbongshoni 184 jon rajbongshoni bahan bwthwi kwrwngliya phu hwnkha hwnkhe bo Tripurani itihas somporke, Tripurani laibuma somporke bo mungsa siya, abo chwng sana thango. Kajei Maharaja 184 bosorni bahan bwthwi kwrwngjak, bo kwrwngjakno, bo ekjon Ishwarni dan si, ebong ei hisabono bo tini hani bwsa, hani boni proja ebong hano bo kasona bagwino tini bo chatiyok tongo, ebong nei marwna hwnwi, jonogonno upokar khaina hwnwi, mwthangna hwnwi tini o lama bo himphaijak, ebong jonogon jotto saimano, hasteni jotto borok saimano, ekmatro Bubagrani netritwe, ekmatro Bubagrani chatiyokmani bisingtwi o Tripura hani Tiprasarok tini yoksoma manwi thangwi tongo. Abo se kaje miyani rai abo jonogonni bagwi rai, miyani rai abo sothik rai, ebong o rai kubuini pisone rai. Kaje Bubagra jodi chatiyokya hwnkha hwnkhe hasteni jotto borok saimano, 10 bosor dhore VC election khaijakya. To thangnai 2021 o vote khaina tongmani, VC election khaina tongmani, kintu rajyo sorkar totha sasok dol jebabe bimatri sulabh acharon khaimani phole tabuk jora election khlaiya VC election, ebong ei VC election khaiyani phole properly VC area totha ADC area jara tongnai bosbasroto jotono deprive wngkha, abo hasteni joto borok saimano. Kaje a raini pisone tini Bubagra thangwi chatiyokmani ebong Bubagra jebabe saktharkha jonogonni sarthe, Tripura hani bishes khlai Bhumiputrarokni sarthe, tini miya phoro o rai rwnani baddo wngkha je VC election dakti dakti ma khlaisinai, along with TTAADC election bo tini ma khlaisinai. Kaje ei raino chwng Supreme Court no bo hambai yapharo ebong bishes khlai Maharaja no hambai khulumma paiphlaiya. Bono bo chwng tini hambai yapharo, Tipra Motha Ompi Block Committee ni pokho theke belai belai kuti kuti hambai Maharaja no chwng tini yapharo. Ang kuchukma romwi no o chongmari khaijakma tongo. Haktor haphangni bisingtwi eba bomo twi khe obo wngwi mankha aswk talama romwi o chongmari no khaijakya wngmani obo bomo twi hai khe Abo ang sana thango, rajyo sorkar khaithai tongmani, kintu tabukni je sasok dol emon ekta khomota opoproyog khlaikha, abono ang opoproyog se hwnsinai. Jehetu ancholik election ba ancholik je obosthano completely state government abo control khaio, ei hisabe bo khomotano opobebohar khaiwi tini sothik o je election khaina tongmani, a election khailiya. Jar ortho wngkha ADC area tongnai Tiprasano bortoman sorkar totha BJP sorkar hamjakmani kwrwi ebong undeveloped tongna sithung, Tiprasarok, ADC area tongnairok development tang sithung, abo serai serai samani kwlai tongkha abo se. O bwskango thani chongmarini bagwi lukurokno bomtwi eba bomtwi. Abono sana naio, hasteni tong kosong tongnai, tong kwchang tongnai, bishes khlai o ADC area tongnai rokno ang abono koinani muchugo, norok uansuk sidi, norok buchi sidi, tei buchina baki kwrwi kha, karon hwnkha hwnkhe ekmatro Bubagrani netritwe je thansa chapjakmani, a thansa chapjakmani bisingtwino o haste unnoyon wngnai, o haste development wngnai, ebong kwbangma jeta chini odhikar tongmani, jeta chini future tongmani, a future bo chwng bubagrani chatiyokmani bisingtwi chwng mannai, abo chini biswas. Tobe ang obo sana naio, jara biswas khlai youth tongnai rok, nirok kisa patient tongdi, nirok kisa dorjo romdi, obossoi bubagra twrwk twrwk khlaiwi o hasteni Tiprasa rokno, o hasteni jara young generation, next generation phainai rokno tini mukti rwnai ebong mukti data hwnwi chwng bubagrano gosai nalaina nangnai. Kajei je ba jara tabukbo bubagrani je imang, bubagrani je wansukmano buchi manya, hai khe ba kuno source theke, kuno angle theke jodi bono phemlokjagwi tongkha hwnkhe, a borok rokno bo buchiwi thansao chapjak phaidi, tabukbo jora kaham tongkho, bubagrani thansa chapjakmani o joto lukurok kha phurwi phaidi, karon ekmatro Tiprasani yoksoma manani lama wngkha bubagra. Abo serai serai. Hambai. Bwskangni chongmarini je kaisa koktwma kahamni sepmanma bai norok bwrwirokni bisingtwi le bobotwi hai kha srangmung eba hasteni lukurokno o chongmarini bisingtwi bomtwi hai kok kwcharna muchung? Belai kheno hambai, tini je o jaga chini khatungma tei tongthokma bai chwng himbotok himlaijak. Puilano hambai ma rio chini bubagrano. Chini bubagra tongma bai tini chwng chini 10 bosor romwi election wngya chini ADC area o. Chwng miya nukha je dibor jora o je chini bubagra case rwmani, a case kwplai wngwi phaikha. Khe tei chwng bwskango bo haino belai khe khatungma khatongthokmani jora phai tongo. Omo hai kheno chikon chikon khe chini bubagra chwngno chini sep kaham rwi tongo. Tei chini bwskango bo Greater Tipraland bo haino manai hinwi chwng kha khom khom kheno phan soton laijak chini TWF ni wngwi. Tei chwng chini TWF wngwi ang kwcharnani muchungo je kebo kha ta baidi, jotono phaidi twrwk twrwk chini kahamni bagwi chini bubagra samung khai tongo. Chwng joto kha baksa kha thansa khe himlainai tei bubagrano chubalainai aswkno. Tal kwdwkma romwi o chongmari batailaimung TTAADC bwkhaksteo khaijakya. Obono twi norok bomtwi hai kha wansugwi tongmani? Chwng to kha thwiya, tamni khe chini bubagra chini logi tongo. Chwng bwkha kwrak khaino tongo chini bubagrano asawi, tei chini bubagra bo chini asamano phnangkha. Belai kheno hambai chini bubagrano. Chini bubagra tongsa chwng kha thwiya, chwng omo hai kheno chirikhogwi bubagrani bumung nawi, chwng omo hai kheno chini Tiprasani bukungno tisanai, tei chini Tiprasa dophano chwng tisanai. Ani bumung khe Anando Joshi Jamatia, oro TWF ni Vice President, Ampinagar ni. Tamoni bagwi phaimani tini? Chwng tini oro rally khai, rally khai. Bubagra je DC election khai, age khai maya no, tabuk chwng Supreme Court o chini bubagra dabi khlai tei phaimani bagwi ADC chongmari bai DC election bai tabuk phaimani bubagra je dabi tei phaimani bagwi chwng belai no santi malai tini bubagrano hachalo tongphano chini bubagrano chwng tini kwbang khe khulumbo tei bo hambai ma yaphao chini bubagrano. Haini bagwi chwng tini khusini bagwi chwng tini bubagrano hambai yaphani bagwi rally khlaiya. Tal kwdwkma romwi ADC bwkhaksteo je Tiprasarok tongmani amchai bwkhaksteo je chongmari batailaimung eba chongmari khaijakya wng tongmani, obo nwng bomtwi hai khe wansuk, obo kaham de hamya da, bomtwi hai khe nuk? Obo ba, bahai sasinai, hayani haya no tongo. Mangke borok to tabuk je sorkar chalok tongnai, BJP sorkar. Borok to sabka saath, sabka vikas hinwi sao. Kintu Tiprasa rok le kono bikas wngmani nukjakya. Borokni kubui ni dophani borok kaisa ni bikas wngwi tongo. Hwnkhe no tola ni sai tei tola kwlwgwi kosto soijo khlai hai khe ma tonglaio. Anyhow, DC election boni loge ADC ni tabuk election, duita election ek loge no ma parinai hinwi Supreme Court dagema bai, Rajya Sarkar no dagema bai tabuk dakti dakti no Rajya Sarkar election ma khainai. Haini bagwi joto phai manjak phainai, especially chini TWF ni buma bodol rok, bwrwi rokno hambai ma yapharo, tei chini chwla bodol rok, TWF ni wngthung, YTF wngthung, Tipra Motha Parents Party ni wngthung, tei chini je TISF ni wngwi bo student organization phai tong thangkhe, joto kha kuar bai, on behalf of Maharaja, on behalf of Tipra Motha, joto kha kuar bai, lamsogo tei jotono hambai yapharo, jotono hambai. Bubagra!